Osafoka, SKC, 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 SKC. Wamairo. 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 Ndikulandireni kuli konse kumene mukutiwonera pano pa Zodiac Television masana wano ndikuyankhula kuchokera mu mzinda wa Mzuzu makamaka ndituti pa bwalo lija la masewero la Katoto Secondary School kumene chipani cha UTM chikuchititsa msonkhano woyambirira wa chikumbutso kukumbukira nditu malemu Dr. Saulos Klaus Chilima amene adatisiya pa 10 June chaka chino. Ndiye msonkhano woyamba wa pagulu umene chipani cha UTM chakonza ukuchitikira kuno ku Mzuzu pa bwalo la Katoto. Ndiye tikatengera mmene kulili kuno mbali ino imene tili kuno amati ndi boma la Nkata Bay. Komano ambiri mwina kuti tinene kuti ku Katoto adziwa kuti ndi mzinda wa Mzuzu. Anthu amene abwera kuno abwera kuchokera madera osiyanasiyana ndipo iwo abwera kuti adzachite nawo mwambo wa chikumbutso umene chipani cha UTM chakonza mu mzinda uno wa Mzuzu. Mukumbukira kuti chitisireni mtsogoleri wa chipani chimenechi Dr. Saulos Klaus Chilima pakhala pakuchitika ndithu miyambo yosiyanasiyana, miyambo yoyatsa makandulo, miyambo ya mapemphero yapaderadera, mipingo komanso anthu osiyanasiyana akhala akuchita ndithu miyambo imeneyi. Ndiye nachonso chipani cha UTM chinachiyesa chinthu chofunika kwambiri kuti nachonso chipangitse mwambo umenewu ndi cholinga choti akumbukire mtsogoleri wawo wakale Dr. Saulos Klaus Chilima. Sindili ndekha masana wano ndikhale ndi mzanga Steve Zimba amenenso akhala kuti longosolera zambiri zokhudza ndithu msonkhano umenewu. Steve, ndakulandira masana wano. Zomwe kwambiri nowe koma inenda amene ndikulandire muno mu Msumba. Kodi titero Muno mu Msumba wa Mzuzu ndikulandire ndineyo nowe. Titathokoza kwambiri. Zomwe kwambiri wamasura bwanji. Ine runda swera bwino kai wenzanga. Ndasura sobwino. Zikomo kwambiri. Pano tili pa mwambo wa chikumbutso mwina tafotokozera amene akutionera pa Zodiac lero chikuchitika pano njani. Pano pa Katoto Secondary School ground nowe pali msonkhano ndi mmene walongosolera poyambirira muja. Msonkhano umenewu ndoyamba pa misonkhano imene ingabwe akhale nayo achipani chimene chichi cha UTM chimalirire mtsogolo wa mtsogoleri wa chipani chimene chichi Dr. Saulos Chilima pa 10 June nkhalango imene ya Chikangawa. National Campaign Director. Malo ano wanoyo ndi malo achikumbutso kwambiri makamaka kwa anthu amene amatsatira chipani chimene chichi cha UTM kamba kuti ndi pafupi kwambiri ndi pamene Dr. Saulos Chilima akamalowa muno mu mzinda wa Mzuzu amayima ndi kuwayankhula anthu mwamphindi zochepa kwambiri amayankhula amamalizira mwambi miyambi imene akakonda kuchita. Malo amene wawa ndi pa roundabout ya pa Shoprite ndi pafupiso kwambiri ndi pamene tilili panopa ndi anthu ambiri atha kuwakumbukira Chilima, anthu amene ali panopa komanso anthu amene amadziwa
kwambiri mzinda wa Mzuzu kuti sibatali kwambiri pamene achilima kamolo wa muno mzinda wa Mzuzu amayima pafupifupi nthawi ina iliyonse anthu amasonkhana pamene popo amadikirira kuti mtsogoleri wawo akulowa muno mu mzinda wa Mzuzu. Utangotipatsa chithunzithunzi kuti Dr. Saulos Chilima anali ndi chikoko chautani akamabwera mu mzinda wa Mzuzu. Ndi mmene zinalili mbuyomu Dr. Chilima alipo zimayamba ngati dzulo kukonzekera kuti munthu Achilima akubwera muno mu mzinda wa Mzuzu. Ndi linakhala kuti lero Achilima ali panopa zinthu zimasokonekera kwambiri makamaka mtawuni ya Mzuzu. Iwo aja amakonda kulowa mtawuni muno chamma 4 koloko 5 koloko madzulo anthu akamaweruka ku ntchito. Ndi anthu ambiri amachoka m'malo mwawo mogwira ntchito mwachitsanzo m'madera osiyanasiyana kuno ku Mzuzu komanso ku Nkatafe, ku Rumpi, ena ukalonga kumene ambazamulandira nawo Chilima. Ndi Chilima anali ndi chikoka chachikulu kwambiri komanso ambiri amene amabwera nthawi imeneyo sikuti amakhala chinyamata okhaokha ngati imene zimakhala zokhalira, amakhala achikulire kwambiri magogo amabwera komanso achizimayi achinyamata anthu osiyanasiyana amabwera kudzamulandira nawo. Ndi chikoka chokuti sikuti chinali kwa chinyamata okhaokha komano chinali chikoka kwa anthu osiyanasiyana azaka zosiyanasiyana mibadonso yosiyanasiyana. Mwina mwambo umene ukuona kuti wofunikira bwanji kwa anthu a mzinda uno wa Mzuzu komanso maboma a chigawo chino chakumpoto? Ndofunikira kwambiri mwina tione chifukwa chonena kuti otsatira chipani chimene chichi utsogoleri mwina sakudziwa pali mafunso kuti nanga atitsogolere ndi ndani. Ndi mwina tingodikira kuti mwina msonkhano amenewo poti akuluakulu ochuluka achipani chimenechi ngati pali Patricia Kaliati, Anjawala, Fredo Kisi ndi anthu ena ochuluka Norman Nyirenda tamva zokuti abwera pa msonkhano panopopa kuti adzakhale nawo. Mwina leroli atifotokozere kuti kodi chitsogolo cha chipani chimenechi chimaka pa utsogoleri akhale ndani. Ndithu noma ndasokoza kwambiri Steve kuti yang'aniye kwa anthu amene tikhati kucheza nawo kuti nawonso timve maganizo awo ndi otani okhudzana ndi mwambo. Zomwe kwambiri nawe ndi amene mukutionera tikutero kuti ndithu tili pano pa bwalo la Katoto pamene ndithu pali msonkhano wa chipani cha UTM, msonkhano okumbukira malemu Dr. Saulos Chilima. Mmene wanena msanga Steve panopa pabwera atsogoleri osiyanasiyana ochoka ku chipani chimenechi cha UTM. Ena ndimonga mmene ananena mucha mlendo wolemekezeka kuti ndithu ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi. Atsogoleri pang'ono atsogoleri akondwa kwambiri amenewa mutasunda mbuyo pang'ono. Kungopereka chithunzi kuno kumpoto chipani cha UTM chili ndi zigawo ziwiri. Zigawo zimenezi ndi zigawo zokhudzana ndi ndale. Pali chigawo cha kumpoto chimene ndithu makamaka njukamba za maboma monga Rumpi, Chitipa komanso Karonga. Chimenechi chili ndi gavanala wake wapaderadera. Palinso chigawo cha kumpoto koma cha kumwera. Chigawo chimenechi chilinso ndi gavanala wake maboma monga Mzimba komanso kungokula tidziwe zambiri zokhuza chipani chimenechi. Kodi chikuyenda bwanji kuno ku chigawo cha kumpoto? Atsogoleri takulandirani pano pa Zodiac Television. Ine ndimakudziwani koma chifukwa cha otionera mwauze nokha dzina lanu. Ine ndi Councillor Hewitt Wiseman Nkandawire komanso Regional Organizing Secretary wa UTM North South. Chabwino. Yes. Tamba kuti muli ndi zigawo ziwiri kuno. Yes, nzona. Ndi North South. North kusokonedwa ndi Honorable Mlenga pomwe North South kusokonedwa ndi Honorable Nenge Siziwa. Yes. Chipani chikuyenda bwanji kuno kumpoto? Chipani chini mphamvu. Mutakuona achinyamata ambiri omabwera panopa oloseza kuti SKC adakali moyo. Mzimu wake tili nafe sutisiya pakala chitsogolo. Andi mtakuona kuti panopa palibe bandi ina iliyonse. Panopa ngati UTM tangoona kuti tipange msonkhano anthu amve speech kuti tili pati. Tifake mona tili panopa. Anthu awonse abwera akubwera tamva speech yathu ya UTM. Mwambo kwambiri ndi chikumbutso cha malemu president a chipani cha UTM
Dr. Saulos Chilima. Anthu kuno kumpoto mumakumbukira bwanji Dr. Chilima? Yes, Chilima anali Nyamata, anali vision yotukula Nyamata. One, yoti Malawi asinde sama sikundikira sinthu payekha. Faka Nyamata ambiri 1 million job mega farms zimene pangwa mbiri Anyamata. Wali mbone ntchito zambiri pakati panopa muli asibambo ena kuti anapanga ritaya akwatenga pomwe Chilima anamika kuti Anyamata akhale ndani akhale ndi ntchito akhale nchochita chifake Anyamata ambiri timamusatira kwambiri Chilima ndithu moti legacy yake sitisiya moti kamachoka apapa tikaso tili kulilongwe tikaso tili kublantaya koma nkhanjona kuti tifalisa kuti UDM ilipo sizata muno wake samati ni mission ndithu mmene manenera kuti misonkhano imeneyi ikhale kuchitika mzigawo zonse za dziko muno koma inuyo ndi amene mchichewa timati mwasulula kapena kukhala woyamba kunoko kumpoto mumazilandira bwanji? tazilandira bwino kwambiri komanso anthu ayilandiranso kwambiri UDM ambiri amona ngati tatha ambiri amona ngati kuti UDM basi yatha koma wanapamotha kuona kuti atsogoleri athu ali mwambako tayamba kulandira anthu ma big fish achina kabambe ndi azinzawo pakati panopa mona kuti UDM tililandirabe anthu ambiri ndi utsogoleri wathu umwe tilina pakati panopa ndithu mwina kwa Nyamata amene abwera pano ndi maphunziro otani amene aphunzira kwa Dr. Claude Chilima? Kusidalira Chilima mphunzitsi ambiri kusidalira to change Malawi ndithu zimene tinali naye panopa ndi Nyamata ambiri amafuna kuti Malawi asinthike andi Malawi panopa anachangamuka anadziwa kuti tikupita uko and 2025 kuli ntchito yayikulu kwambiri. Tathokoza kwambiri amene undamkandawire ndithu regional organizing secretary wa chipani cha UDM makamaka uno ku North South region amene wandithu amatifotokozera amene chipani chili apanso ndili ndi ena amene ndicheze nawo takulandirani. Tokoza kwambiri. Ine ndimakudziwani koma kwa amene akutionera nkukhala ndi chidwi kuti ndi ndani amene? Steve Mikaya MP ku Blantyre, member wa NEC chipani cha UDM. Mwachoka komwe ku Blantyre chipani momwe? Ndachoka ku Chilomoni kwa Nthukwa kubwera kuno ku Msumba wa Mzuzu kudzachitira umboni kuti Saulos sanafe ali moyo chifukwa ndili kuno. Mutanthauzani? Nutanthauza kuti zimene anayamba Saulos alipo zimaliza ngati sife ena kubwera kudzamaliza monga mmene amanenera mwini wake. Ndachokera kumeneko kudzalimbikitsa abale anga kuno Saulos sanafe ali moyo. Thank you very much. Ngati mmodzi mwa ma MP a chipani cha UDM, yes, muona kuti Dr. Claude Chilima adasiya mbiri yotani? Osaopa, osafoka, osatopa. Basi analitsogolo land not only Malawi but the whole Africa. He was energetic, charismatic, brilliant, top-notch son of the soil. We'll never forget him. The good part is he's not dead. His spirit lives on. He lives on. Mzimu wake wa Saulos sunafe, sudzafa. Ana atu adzaphunzira. Mibadwo ikubwerayo idzaphunzira. Just like Nelson Mandela, Che Guevara, Julius Kambarage Nyerere. Mwaniva chimwene mwana amene adzalowa mu history ya anthu amenewo nthawi yochepa mbali zonse za moyo wake wapanga zinthu zodabwitsa kwambiri pa Malawi pano. Anthu nkumati mwina kodi tizingochita miyambo yowakumbukirabe kufunika kwake nkotani? Kudala kwa aliyense ni mmene waiverera. Izi khala gemu mmene waiverera. Kaya ufuna udzilira utakwera mu mtengo lira, kugwira kandulo lira, kaya kumayenda mu msewu utagwira mala ya Saulos lira, ndi mmene waiverera. That's the impact imene anatsira Saulos Chilima. Tathokoza kwambiri amene ndi olemekezeka Mikaya kuchokera komwe ku Blantyre amene abweranso pamwambo uno wachikumbutso kudzachitira umboni nditu makamaka kuti mwambo umenewu uchitikira kuno ku chigawo cha kumpoto. Ndiye ndingopereka chithunzithunzi kuti kuno kumpoto chipani cha UDM chili ndi aphungu asanu ndipo makansala ngati muno mu mzinda wa Mzuzu alipo 7. Ndilinso ndi atsogoleri ena amene ticheze nawo. Tabwerani ticheze nanu. Dzina lija akumbutseni amene akutionera. Dzina langa ndi Nafiki Mbewe, director wa Anyamata kuno kumpoto. Bwana Mbewe achinyamata Dr. Chilima amakumbukira bwanji? Anyamata Chilima amukumbukira kwambiri chifukwa cha anali nyamata woyamba amene anapanga kwakopa anyamata ambiri kuti ajoine ndale. Ndati muone anasintha ndale za Malawi ndipo ndale za Malawi zasindidwa. Anali munthu osasankha mtundu, anali munthu wokonda dziko lake, anali munthu osunga nthawi kwambiri komanso oyika
mtima wake wonse pamene akupanga chinthu china chilichonse. Ndi anthu azamukumbukira kwambiri Chilima chifukwa amakonda dziko la Malawi kwambiri. Komanso kuno kumpoto anakukonda kwambiri. Mukuziwa Chilima jaira amabwera kunoko, ndipo kumalira kwake amabwera kunoko kuzayika maliro amalemu Kasambala kuno kumpoto. Ndakana madazo ndi anyamata amukumbukira kwambiri tiwasawo Chilima chifukwa ndipo sazayiwala ndi munthu oti amakonda kwambiri dziko lake. Anyamata akutengapo mbali bwanji pangani za ndale, kwati maona kuti anyamata ambiri satengapo mbali pangani za ndale. Kumbuyo kwa anyamata amaona ngati ndale mwina nzaakuluakulu, amaona kuti ndale mwina nzaukhuluku, koma Chilima anasinda landscape ya ndale yonse. Ndiye pano pa anyamata ambiri akuphukira, mukuona achita ngati Frederick Station Director wa youth wa anyamata ku UTM. Anyamata amene samafuna kuti akavote onse abwera. Ndiye anyamata tikuwalimbikitsa kuti asasiye Chilima wapita, koma tiye tilimbikireni ndale sizaakuluakulu okhayi, koma anyamata nawonso atasa kupanga sinthu. Tatokoza kwambiri Ambewe. Tiperekere ndithu kutsogolo kumene kuli zochitika zosiyanasiyana, ndipo amene akulankhula ndi Honorable Patricia Kaliati, mlembi wamkulu wa chipani cha UTM. So now bring them down. Taziona ndithu ziko kwambiri. For oneness and the beauty of the party, naona utenga, naona ziko kwambiri. Be at peace and be free. Love to love. Thanks so much. Osaopa, osafoka, osaopa, osafoka, osaopa, osafoka, SKC, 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 SKC. Mshindi kwa Honorable Patricia Kaliati, Secretary General wa chipani cha kutemeka chipani cha UTM na warara wose mulipano tampokerani pa ungano wapano pakazupa pakatoto kuno kumpoto ungano wa kwamba mchaka chino mwapadera nipembe setiri kundazi tikhale pasi mulanangoyera kale kuti ungano uwu wakuonesaso pa TV ya Mibawa kweniso pa TV ya Zodiac na ma TV kanyake awu nimphadaninge munzomerezi wa Secretary General pambere tindambe vyose nipempe Reverend Luneta Ng'ambi kufuma kusise Peace Synod of Livingstonia watijulire na mazo ya chuta. Reverend Ng'ambi Luneta, fikani kuno. Tirombe muzina la chiuta dada mwana na mzimtuwa chiuta imoza wa mwiraira chakudanga tikumuongani chiuta witu mwakwanilisya kutendesya makola na kutiunjika pa ungano uno mwapadera mwaendesya makola barongozi witu wa chipani ichi cha UTM kufuma madera upambana kutali na mkufupi uo ndipo ule achiuta mwatimanya kale imotakalira na kusweka mtima kwitu takumana pa marogano pano pa Katoto Grounds kukumbukira umoyo wa mwana winu uyo anguwa Vice President wa chalo chino cha Malawi kweniso wanguwa President wa chipani chino cha UTM Dr. Saulus Klaus Chilima mwene uyo walikufa pa ngozi ya ndege muchikangawa pa 10 June chambura kupulikisika kwa ise tose ngandi fuko la Malawi ngozi iyo yatora Chilima kunthungwa muchikangawa ikutikumbusyaso ngozi iyo ikatora mteweti wino Bishop Zuza mu 2015 afumu chiuta tabana winu ndi motirutirenge ndena
usange mchikangawa muli mizimu ya kumidima iye kupangisa zingozi mwantheura tikumulombani fumyanimo muzina la Yesu Kristu. Achiuta mwene nkhongono zonse pakuti ndimwe mkumanya vyose vya pakweru na vya kubisika uwo ngana mumazuyina kuyewera mwa Luka 8:10. Nyifwa ya mwana winu Saulos Klaus Chilima mzimu wake upe kusa mumtende uko kuchanya mukuyimanya ndimwe chiuta ise pano tinga yoya kwene mukuyimanya ndimwe nyifwa yake paliche cha kubisika chifukwa bangero winu wakawako kula kuchikangawa. Usange Vice President witu ndiyo ndowa mukaisomerezya na wanyake wala kutuwendemo kwa ise chitima pera weni usange yunji achiuta wakamanya kuchitapo timbwalimbwaza panyifa iyi achiuta mupungulire ukali winu pa iyo. Pakuti mazuginu achiuta zinhalika 22:8 mukuti muntu uyo wakumicha ubendezi watu wafunenge soka. Tikumulombani wadada uko kuchanya mpulike pembuziani fukorose la Malawi tidi kuferwa ndipo tizamferwa vana vinu fukorose la Malawi wasidika mchitima chikuru banja la mtewetu winu la sidika mchitima chikuru mwapadera fumu zomeleziani tindopa za mtewetu winu SKC Saulos Klaus Chilima ziwe fuel of peace and drive kufukolosa la Malawi kweniso kuchipani cha UTM. Dangilirani ulongozi winu chiuta wachipani ichi cha UTM. Perekani umoza, kutemwana na kurolerana. Nipo vyose hivyo mkamkolezi ya Saulos Chilima vireke kumalira pene papa kwene virutilire kundazi kose swi. Dada chuta kwa imwe na kwa iyo na kwa mzima kupatulika ndi kuwenge uchindame na nshindi charu chambara kumara. Amen. Osaopa, osafoka, osaopa, osafoka. Chindi kwa Secretary General Mama Patricia Kariati, Secretary General wa chipani cha UTM. Chindi kwa Honorable Kambara, chindi kwa Honorable Willet Karonga, National Organizing Secretary. Chindi kwa Honorable Felix Njawara, National Publicity Secretary. Chindi kwa Honorable Oliver Myawa, Treasurer General wa chipani cha UTM. Chindi kwa Honorable Makwenda Chunga, Campaign Director wa chipani cha UTM. Tatumbikika wa meya mulipano namwe mpokele nchindi zinu na makansala wose alipano. Chindi kuma MP alipano pale Honorable Mikaya, Honorable Salambula, Honorable Samchirwa, Honorable Ndovi, Honorable Katwafu kweniso Honorable Kanyasko. Wose alipene pano mpokele nchindi zinu. Nchindi kwa Regional Governor North South Region Honorable Nengezi Ziva kweniso nchindi kwa Regional Governor North Region Honorable Moses Mlenga. Kweniso mwapadera timanye tu Honorable Mikaya na ngaulimba MP kweniso ba Regional Governor kufumakura ku Southern Region. Na warara mulipano mose waliosa hapo wakara wapokele nchindi zake. Huu ni ungano wa kwamba memorial rale yotupanga pano pa Mzuzu. Mwanteura nipe mpenge tuyonga kwanisi ya kuimirira wa imirira isetingaleka kwanisi ya kuimirira tikale hapo takala hapo tipange observe 1 minute silence hapo tukumbukira umoyo wa
Saulos Klaus Chilima na wanthu anyake wara 8 kwenso na Honorable Lucius Banda tiye tonse tiyimirire. Umoyo wa Saulos Klaus Chilima upokeleleke kwa Yehova na wanthu wose 8 wala. Amen. Osaopa, osafoka, osaopa, osafoka, osaopa, osafoka, SKC, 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 SKC. Nchindi kwa Secretary General Honorable Patricia Kariati na warara Mose Mulipano. Honorable Patricia Kariati na warara Mose Mulipano dampokerani kuno kumzuzu pa ungano huu wa kukumbukira umoyo wa Dr. Saulos Klaus Chilima. Muwe wa kumasuka mwapalire bantu ava vyose hivyo mwanyamulira. Chabadera wayoyenge nipera regional governor kwe kuno chipani cha Nkongono wantu maonozeka uti chipani nicho wazakachipotere mchaka cha 2025 kuti kuno kumarawi vindu visinte. Patimwiza kuchigawa chawati tura kuno kunkatabe muno mumzuzu mukupangika na maboma gaviri. Sirikali nyake ni boma la Mzimba, sirikali nyake ni boma la Nkatabe. Pano mayono tatumbikika agogo tura watumwa kwa imirira wao agogo kamchibazi. Mwandeura patukuno kuchikaya kwao niwape mpenga agogo kamchibazi kuti wapokelele walendo. Gogo kamchibazi fikani kuntazi kuno mwapokelele SG. Taonga ndikambishtonga ndikambishtumbuka. Okay. Ndavwa. Secretary General ati chitonga tunyaki twa jumba nikambe chitumbuka. Awa chakwamba ulemu kwa Secretary General, I think I can say strongest woman in the world. Walipo mama washikanga wa Nkongono nge uyu munu Malawi. Amama ulemo wino. Nawe antena panyengo ya nyifo ya bingu awa kafigirira chipanichira mpaka chikarongosoka mpaka chikanjira somboma. Awa wanyawose wakachimbira. Panyengo yiso still more apaka so vivo ngozi atisanga ushikangawa uko kwali ngweni kukonadi kwali. Kweni awa chimbira socha. Wachimbira socha walinase. Sono ine ni waonge mama na ulemo wose uchipani cha UTM. Ulemuso akweni oke akweni eti. Ulemuso kuchipa kuwachi abusa ngambi. Awo ni mulisha wa Nkongono chomeni kuima pano kuromba rombo ngeiri ni masewera yai. Ni masewera yai. Wae mnyake ndawanguromba atadaitu mnukuchanya ameni na kukapa. Kweni iwa romba rombo rosi kumbira vwemi awa wali kutireka mizimu yao ushikangao. Ine vakuwa vinandi nilije mwauno. Ni wongi wakachimoza munitelezi. Tika ushikangawa tika kumbukiranga tika busa makanduru. Tika lipemba boma utuosi awa kuliranyifwa kuwa mangasha wanda wa mange na dicha. Tuleke kwa wonga ngeti. Tika wapembaso kutipara para ushtirangozi Nkatabe. Masheru waka kalengeza uti maruara ni Nkatabe nadi pa MBC. Asibiru ushtika. Apo tiwa wonge. Kweniso cha usazirapo. Apa wambira kuleka kuwa manga imo mkulira nyifu. Akweni nkanyasika mailo ni bisenge ya juice. It's 2 days ago. Akeni msonda wesago ya osi ababuse makanduru muwamange. Songu wafumba.
ni bisenge cha kasi Akeni Msonda. Akeni Msonda sonsoni wangu wako opposition iwo wakawa manganga pakananga vintu. Akeni Msonda iwo kapara wada nkogoro za kumanga wazaka mangeseta mafu manga timanga mwalili para iwo. Nguyo ya ichi tipulikane eti nguyo ya ichi Keni Msonda atisi hapo walili para ni mshekuru imuli hapa mwaitemu muli ashinyamata so para mundu wa mwanungu ya za Keni Msonda pa mundu wa shekura wangaswanga uje ni mipika cha abanamini wakazigengepo waliengi ni pembeko wina somazo hawa ni utenku wina mpoto awalinge Keni Msonda shonde wina mpoto pata pasikama udino tandu hakunu kumpoto tikuyuzga socho menu wanyitu hakunu kumpoto wanyitu kuti mwone vwasi vikushtika vaunankanangika wanande wali kumtazi mba kunu kumpoto para ningati minister wakuona vakumanga wantu ninjani ngwa kunu kumpoto minister wakuona wa defense ngwa nguni ngwa kunu kumpoto so ni pembeko ina mpoto mkuinga chipani ichi shiro shiri mboma mulimo ulendo unu wa umaliro tikale uko tiri mpaka pa umaliro yai hapa mazu anadi nilije kweni ni wonge wa Shinyamata wanyane kanandi para mlongozi wa chipani watireka wanandi wakuwa manyuma kwena ona mwauno meeting ili pano ya jumba unandi pakina hapo mweneshi wakawa moyo so pa ichi ni wonge amama Kariati wachikora makora chipani athiki paka waka problem ya athingi ya Kasangiro ningati dynamic ino muikasankira ikawinda pashoko nje imwe mka vice president wa chipani not secretary general yeah tipulikane ine nili wandalecha kweni chipani chili chose njito lichipanga support fwa muno uti muwi DPP eka mbweni muli matipatingeti muwi afford eka muli matipatingeti muli MCP eka mbweni muli matipatingeti so iseta mafumu di kumba vipani vose viusenge mwa mtendere mwa uwemi mwa nkari uwemi makanduru haya zikale ngoma kwa wakane watu wa mange ngitenti busenge kuno kumpoto zikale ngoma ese ni mwana witu Keni Msonda ni mwana witu wangatiramura utiseteka kulira nyifwa mwa shikatolika para wazamanga yumoza shifwa busa makanduru tiza mpanga shetinga panga ta mafumu bayi chiniti ule muwina bwana taonga chomene shipani shichikoleni makora chitovwirenge pandazi hapo amen Osaopa, osafoka, osaopa, osafoka, eskesi. Naonga chomene agogo kamchibazi mwatupokerera kuno kuchikaya chinu. Honorable Secretary General Honorable Patricia Kariati munzomelezwe panyengo ya sono kundale vampokerani Honorable Nengezi Ziva Regional Governor North South Regional Governor yeka wa Chizimai vampokerani Mama Regional Governor vapokerani valendo. Osaopa!
Nipeleke nchindi kwa Secretary General witu amama Honorable Patricia Kariati imbo mwiza panyengo hii kuzakhala nase apo tili pa chivumbi chakulira mlongozi witu wa chipani cha UTM. Nipeleke nchindi kwa dada wa Willet Kalonga imwe muli organizing secretary wa chipani chitu. Nipelekeso nchindi kwa kutumbikika Honorable Kambala imwe muli muimiliri wa chipani chitu kuchiona utikachi kwenda uli. Nipelekeso nchindi kwa Honorable Fedixo iwe uli wa Chinyamata kuonera wa Chinyamata mchipani chitu. Nipeleke nchindi za kuzirwa chomene kwa Honorable Njawala imwe mulia publicity secretary witu kuchipani. Nipeleke nchindi kwa Treasurer General wa mama Olipa Muyava. Nipeleke nchindi kwa Director of Women imwe mkonera wa mama witu ose amama Makuta. Nipelekeso nchindi kwa Bwana Mlala uyowiza kuzakalingizga na kuzakakazikika mchipani cha UTM Honorable Kabambe. Nipeleke nchindi kwa dada Malonda ni Maso wa dada Norman Nyenda awo wakuona wakufufuza mchipani chitu. Nipeleke nchindi kwa dada Kondowe imwe buliso muimiliri wa kuona kutika vavisango vitu vikwenda uli. Nipeleke nchindi kwa Regional Governor Wanyane North wadada Mlenga imwe mulipano. Nipeleke so nchindi kwa Regional Governor Wanyane waku South wadada Mikaya imwe mulipano. Reverend Ngambi imwe mwatipempherera mwamalizga speech yane yose nchindi zimwenerereni. AMP wadada Ndovi, AMP wadada Katwafu, uko AMP Samchirwa mwana wa Mzimba Mngoni Mlala, uko Honorable Tanyaso nchindi zimwenerereni. Mr. Ncheu Boys MP watu wachitukuko ambuya kulemezeni saula mbula. Wapapi ni gode mwandeula nchindi zose izo na gotera pandowa zose zirute mmalo mwake. Na imapano ndinenengezi ziwa mwana Mlanda Regional Governor North South chipani cha kuzidwa cha UTM. Wapapi muli kuntazu kumose na peleka nchindi ise kuno ku North South tikumpokererani na maoko yaviri. Director of Women uko muli na madirectors ya nyinu nchindi zimwenerereni. Wapapi uyu ndio ni Mzuzu, uyu ndio ni North South uko bwana witu walikutaikira. Ni mpempeni walongozi wa boma tichali ise Masozi tae ya chidunga cha Masozi ichopano ni kumbani Benekule ni Bokole. Mlongozi witu Dr. Saulos Chilima uyo wakala mlongozi wa chipani cha UTM mwahuno tilipano pa chivumbi kupchera nifwa yake iste nangatinga wana wa chipani cha UTM tikulira tukusowana pa kutitinga yoya. Pasono chidunga chirangu Benekula kulira kwane nilile Mwandeula. Wapapi Wanyane wa Malawi mwauno tikupchera 40 days ya nyifwa ya Chilima. Mukati mukupchera mwitu tikumpempa Yehova watipe vinjeru kutikatendenge uli. Andi mukuyenda kwitu timpempe Yehova wakuchanya watipe vinjeru na chitemwa pakati pitu. Chipani chitu cha UTM chipani icho wandu wanandi wakuchitemwa. Andeula ni ambe ntena bwana witu wakafa pateni.
apo wakizanga kuno kuti ise tizakachezwe nayo uko wamkulira nyifwa yakasambala pateni pene pala tikapulika kuti bwana witu mbwenu wakuoneka ya ndege ya sowa mwakudumula niyoye mwantheula muzimu wa bwana witu ko wakaa kuchikangawa wakafwa chakuvunama nili mkati muchidunga umo nkumbani fumiske nilile kuvunama kula wakawa bwana witu pala valiska wayowe yakale kuti uneneso na vose vangelo wakawa pala ndiwo wali navo kweni kwa ise ngati vana kwa ise ngati valongozi va chipani cha UTM niyoye mazgo aya Dr. Saulos Chilima Bieni munafa muta kisinga doti la Malawi pamene munafera paja pamene munaika nkhope yanu pasi paja tipaseni ifeyo chivumbuluso kuti tidziwe chinachitika ndi chani. Bieni Dr. Saulos Chilima munapita ndi chiyembekezo kwa mtundu wa Malawi pamene munafera paja mzimu wanu panopa utuluke utiyendere ubwere pano mzimu wanu Bieni ukabwera pano utipatse ifeyo chilimbikiso. Bieni pamene muli pasi pa nthaka ifeyo ananu kuno tikulira kulira kwathu tili mkati mudengu limene tikuchotsa pang'ono palibe wina wotikayikira tili mkati mudengu. Bieni munanena mawu oti ine ndidzafera mbendera ya Malawi. Munapita kufera mbendera ya Malawi koma masomphenya anu musanakwaniritse. Tipaseni chiyembekezo ndi chilimbikiso ku chipani chathu cha UTM. Tulukani Bieni pamene mulipo ngati mukundimva. Ndikunena ndi mawu osadodoma osaopa kuti wina wake andikokere kumbuyo. Ikani chikondi pakati pathu ngati ana chipani cha UTM. Ikani chikondi kwa Malawi onse kuti tonse tidziwe kuti dziko la Malawi ndi kwathu. Ambuye Mulungu kumwambako kumene Bieni pamene anakalowa manda anayang'ana kumwamba pakufa anayang'ana pasi. Kumwambako Ambuye Mulungu sitsani mzimu woyera ifeyo tiyende nawo. Ambuye Mulungu kumwambako kumene muliko lero ndi tsiku lomwe tikusesa maliro a bwana wathu Bieni. Tipaseni chiyembekezo mutipase mtsogoleri amene atitsogolere ife ana amasiye ife. Bieni mukulawa manda sitikudziwa mawu amene munayankhula koma ife kunoko kunja kuno tifuna tiyankhule. Inuyo munanena kuti mudzalamulira dziko la Malawi ndipo Malawi adzakhala okomera aliyense. Koma nanu pano tathedwa nzeru. Malawi akuyendera zigawo. Malawi akuyendera mtundu. Tikupempha inu na malenga wakumwamba mzimu wa mwana wanu amene anapita m'mandayo atipase ife chiyembekezo chokwanira kuti Malawi akhaleso wathu. Achinyamata muli apa. Tiyeni tigwirane manja kuti mzimu wa bwana wathu utipase usogoleri kuti nanunso musakhale onyadira mdziko ili. Pamene ndikutenga dengu lija ndikutenga nimvindikira ndimalize ndi mawawa. Amalawi. Atsogoleri amene mukutitumikira Malawi. Tioneni ife ananu kulira kwathu. Andi ndipemphe Ambuye akumwamba kuti ngati alipo amene anagwirapo dzanja maso ake asololoke lilime lisololoke. Ambuye Mulungu kumwambako munamtenga mwana wanu ntchito zake asanamalize. Ambuye Mulungu
munamtenga mwana wanu ntchito zake za mdziko lino asanamalize. Pemphero lathu nali ngati inuyo ndinudi mulungu wa zolengedwa zonse, timvereni ife ananu tidziwe choona chimene chinapha bwana wathu. Ndi mawu awa makolo ndikusiyeni ndi chilimbikitso choti tiyeni tigwirane manja, chipani cha UTM chilipo. Tiyeni tigwirane manja, mbewu imene wasiya bwana paja izaphuka. Tiyeni tigwirane manja kuti alipo mulungu azatipasa amene azatisogolere ifeyo anake. Ndi mawu awa ndikuti zikomo kwambiri abale yanga. Osaopa, osafoka, osaopa, osafoka. SKC, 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 UTM, UTM, Ifetose, UTM, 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 Isetose, Isetose. Naonga mama regional governor. Mama regional governor mapempa kuti vachinyamata tikoraneko titukule chalo cha Malawi ichi. Mantheura mama secretary general munizomereze panyengo ya sono nicheme national director of youth wa chipani cha UTM. Uyo nayo wakuoneka maunyamata not ma national director of youth wanyake cha Penjani Karuwa Fredro Kiss Zawatausge wantu. Yeo. Mwene chochalo wafika. Mwene chochalo wafika. Mwene chochalo wachitachi? Mwene chochalo wachitachi? Mukaika? Wapulike wanyake wala. Mukaika? Fredo alimpa? Otto Nchiro alimpa? Dunduzi Jisiza walimpa? Yatuta Jisiza walimpa? Chakufa Jihana walimpa? Kamlepo Kalo walimpa? Fredo walimpa? Kaliati walimpa? Honorable Kalonga walimpa? Njawala walimpa? Zuni limpa? Zuzu limpa? Yeo. Ulemu kwa Madam SG Honorable Patricia Kaliati. Nchindi kwa Honorable National Organizing Secretary Honorable Kalonga. Honorable Felix Njawala. A Publicity Secretary National. Nchindi Honorable Newton Kambala. Nchindi kwa Honorable Kabambe nao tina Open Papa. Nchindi kwa ma MP wose. Original Governor wa mama na watata monile mose. Muli uli. Natiti. Muli uli. Pale wabwera balole hapa. Pale wanyamulidwa kwa balole hapa. Alipo wabwera balole hapa. Mabwera noka eti. Osaopa. Mogube mpani ndisana yankule. Tietingo emilia 30 seconds yoka. Moment of silence ya SKCPN. 30 seconds.
Amen. Yewe. Odi tinjiremo, odi mbomamo, odi tinjiremo, odi mbomamo, odi tinjire, odi mbomamo. Muzowa kuti tsiku lina lake likubwera. UTM izalwa mboma muzowa zimenezo akhoza kuyankhula, akhoza kutiderera, koma tsiku likubwera UTM izalwa nchani ati ife kulikonse kumene tipapita chiyo tumapanga amakondo mubwereza chipani cha pa Facebook, chipani cha moto wa mapesi. Muli pa Facebook apapa? Muli pa Facebook? Ndeno ulendo wathu ine ndi 2 minutes yokha pala akuluakulu ambiri otayankhule. Ulendo wathu kuti ukhale ulendo wopindula tikufunika tikhale ndi national ID. 1 2 tizakavote chaka chamawa tamvanatu eti ndingona ali ndi national ID ndani apo ali ndi national ID man. Mulidi ndi ma national ID inu? Serious muni ma national ID? Amene tuzakavota chaka chamawa tipo angatone tone. Osaopa. Ngati sitizakavota mmene maneneo tachinyamata timangoimba koma ikafika nthawi yovota sitimavota ndoti tipezeka kuti ena aja chapasa mphamvu tamvanatu eti nyamata wina aliyense akavote sichoncho. Kukuchitika zambiri ku Malawi panopa, kukuchitika zambiri. Ndikati zambiri mundimvesese. Ndinalota ndati nachani munganikaka chifukwa cha kulota natani nalota mawa ni mandate ndati nalota National Director of Operations wathu Honorable Kwesi Msusa atamanga mawa ndati ndatani mawa atamanga ati magali moto ITM kani zawo zaboza. Ndiye ndifuna ndikupaseni ngati National Director of Youth ndikupaseni signal. Kuyambira mawa mapita uko. Vita lila likuyambapo. Vita lila tikuyoya kuti wakhumba kuti ndange UTM aipasule vikuyambika na machero tamvanatu eti. Ifeyo UTM ndi chipani cha mtendere. BN kuyambira kalekale amakamba za mtendere sichoncho eti. Komanso BN anali ndi mlandu akamwita no court daily amapita tonse timaona eti. We are a law abiding political party. We are not going against constitution. Akatipasa milandu yopanga manufacture tizipita ku court tamvanatu eti. We trust kuti ma judges aku Malawi ife timadalira. Ma judges aku Malawi ndachilungamo. Milandu sikuti kuyambira mawa ingokhala ya UTM okhaokha. Kwina kuja sakupanga milandu enaja. Kwina kuja kulibe milandu. Sakugawa ndrama kumene kuja. Sakumagwira ni masutikesa ndrama kwena kuja. The UTM were a law abiding political party. So ngati youth ningo kupemphani nonse mawa UTM mawa ndati nalota ret ngati maloto anga atapezeka kuti achitika mawa aliyense wa UTM kaya uli nsanje kuchikwawa kaya uli ku planta tenti zavale ma t-shirt athu tamvanatu eti ngati uli ndi mbendera kaya uli kumangochi zakwezeni mbendera ya UTM tamvanatu eti kuonesa kuti zimene mukutipanga zija sitikutani sitikuopa tamvanatu eti osaopa osafoka chinaso ife ngati youth 2025 sitifuna tigwiritse ntchito sichoncho
panyake youth ya kumzuzu mkumba tigwise ntchito. Youth tifuna tikondedwe ndatsogoleratu sio nchwete. Komanso youth tikwena titenge nawo mbali. Kwa amene muli ndi kuthekera kuti mukhoza kuima ngati kandi kansala kaimeni youth tamvana twete. Amene muli ndi kuthekera mukhoza kuima ngati ma MP kaimeni tamvana twete. Chonde youth tigwire ntchito ndazitsogoleratu kuti 2025 movement ya UTM isafe tamvana twete. Movement hii ikwenera ipite chitsogolo tamvana twete. Osaopa osafoka yeo chomene yeo. Osaopa osafoka osaopa osafoka. SKC ifetose chindi kwa mama Secretary General Honorable Akweni Patricia Kariati na tose tilipano. Mama SG mumanye tu anthu awiza apa wose visa fika chakutemwa chipani cha UTM palije yo wapiwa ndalama ngoma kutira chipani cha Malawi Congress Party chira awa visa weka tu asapolisi fundo zinu. Mwapatera mama SG mumanye tu pano tisona mnyake yo waka kuchipani cha Malawi Kongi nyongo wa nyongo mmanyaka tunayoso walipene pano. Munzomeleze panyengo hii mama SG ni cheme National Campaign Director Honorable Makwenda Shunga Nkhuzi koti titauze. Wena mzuzu monire wose. Wena chiwavi monire wose. Chakudanga nipeleke nchindi kwa imwe mama Secretary General imwe mkwena kuwa na viwongo kufuma pa zuwa la ifwa mwaendesika chipani mwakolera makola chomeni mama. Mwalupusu tina dada Kambala, tina dada publicity secretary, tina dada organizing secretary, adada mayor, kweniso moyo kale mwana okamlepo Kalua Fred olipene pano. Regional governor witu wose galipene pano. Wa mama moyo wa spishi apa moyo yanga ine masozi afumanga mama yewo chomeni mama. Wadada Norman Nyirenda Malonda ni maso walipene pano. Kweniso wadada Kabambe Walendo walipene pano. Kweniso madirekta gawazimai mose walipene pano. Nkonaso Bridget walipawas. Naruwanga mdumbuwane. Treasure General Madam Olipa Muyawa. Adada banda pepani na mweso adada banda paper director ulipa manyuma kwa ni malo angusoa pantazi paper. Wabaliwane shakudanga niyoende ula. Pala mbuzi nanga ingatuwa kumanyuma uko kalira tukupaka vaserini cha. Nati pala mbuzi nanga ingatuwa kukhalira tikupaka mafuta yayi.
nanga nyala nanga wangakhala vyaka vina ndi uli wazamkusintha yayi mwe. Pambele ndapeleke spishiyane pambele ndayowoye nyifa ya Saulos Chilima ndiyo tipangirenge kuti boma ili tisakawine chaka cha machero. Uwabalivane muwawone vanyitwa zepano neso nga zakasanga vandu athamulira pachaji. Nipeleke warning kumwanyane. Mwanyitu imwe muli akapirikoni nchiwe mirairani kakhaleni kuchipani cha mthiko. Aisa ungatiphala chipani cha mthiko cha tikumanya UTM wakatilekea Saulos Chilima tikaendanga na Saulos Chilima tikagwendanga nyingo wa Saulos Chilima isicha gwenda mhauno uzakatiphalira isa ivo wabira pashande msana ukuoneka. Pepani nati wena mpoto uko kwanguwa kufungapo masese pachani chakudanga wena mpoto imwe mukawa vamulamu wa Saulosi imwe mukawa vapongozi wa Saulosi akutola kukwendeni chakudanga mama secretary general chipani chose vatu vampepeskeni wakumkhuzani. Pepani vanangwa siyatolisa namhlanje siyazi myakhala nyifa Saulosi yapweteka waliyose vanangu. Yapweteka kuchipani, yapweteka kukatolika, yapweteka kuboma, yapweteka ku every citizen in this country. Imwe mukuyoya kuti mazwi wakuyoya kuti akuyasa makandulo akuyokosa makandulo nyifa nja kwinu. Nyifa ya kwitu mutiphalira ndise kulira ya kwitu muna mphangululo mbu nyifa nja kwinu. Saulos was ours. He was our president. He still remained to be our president. Tilekeni tilira ndamtingalirira. Stop this nonsense of kanduru. John Chirembwe akafanikale na monopano chakulira siteulana. Kamuzu akafanikale chomena monopano chakulira siteulana. Tilekeni tilira nyifa njitu. Nati niyo Yesu aka tipemphe imwe mwaweneko mukujigomezga munava kwenerera lekani kumalo kangozi uko kafukira Saulosi pati khumboka ikako maluwa taweneko tikaikenge vifuti funyaniko taweneko tikhumbati mkumbukirenge taweneko tikaikenge ko maluwa kweni kuti jandisika na futi zinu yayi no. Saulosi tili kukamuleka kunjeu kumsipe pala tikuta kublantaya wakuti zomerezga pa thinda lake kaikapo maluwa imwe kusikangawa mubisa vi. Osaopa osafoka wapaliwane kuno kwitu wapaliwane kuno kwitu kumpoto nyifa iliyose kuwa na malonje aziteulana nyifa iliyose ikuwa na malonje yayi mwana uyu waluolanga wangu wakumzambazi kuchipatala yayi wangu mwako mankhwala yayi wafika na kufa waka asintheulana pakukhuza tikusakalondola malonje asintheulana
Wabaliwane Saulo Chilima wakafuma kulilongwe kuiza kuno kuzakalira nyifa ya lafu Kasambala. Kaa wakalamulanga ndege wakamanya kuti kumzuzu weza njiheni. Nati nipembe pala nindapulike ndine kuwengengeni vyalo vinyake muntu huyo wakawa kusi department ila mpa nchito ya mala. Kweniso ndege ila ikafumila kuno na mulenje sineula na ikaduka mbu. Sono natiniyoye kuti tipempe kwa imwe wa boma tipulike kuti awo wantu wakawa involved kuti kuweza njiheni wakataka hambanga weza njiwemi timpempani wa boma tipulika njito mwa wachimbiza. Kwa Amerika Sabata ya mala uyu waka president wakale Donald Trump wakakumba kumombera wakaombera kutupera pakapita few minutes mbwenu wa polisi waombera muntu yula wakoma ongo wa president. Kwaniso pakapita nyengo ichoko investigation ikafuma director uyu waka responsible nchito ili kumala. Kuno kumalawi tibisanenge mpaka pauli. Nangu yo yakuti nyifa ya Saulosi ya kuwa wankhanira pala tikuwerenga Bible tikuwerenga za yifa ya Yesu wakamkhoma pa mtanda wakamnyoza wakamthunyira mata yifa ya Saulosi ya bieni kaya kuwa wankhanira. Mwana wa muntu wakati ndege ya sowa 10:15 kufumati 10:10 pala nguti nguyo ya nyengo mutengezi pala nguti nyengo mutezi asineula na kuyambira 10:30 mukapuka kalikose mwe 11:30 mukapuka kalikose 12:30 mukapuka kalikose 1:30 mukapuka kalikose 2:30 mukapuka kalikose 3:00 4 wakuti vati tikambe kupenja. Wakuti wakaenda wakuti vati usiku tingapenja cha valengeska vilikulengeska kuti tawantu nati isotimanya vasirikali wa Malawi vasirikali wa Zambia South Africa America wakuta ku training wakuti panyengo ya nkhondo na usiku wa kuchaya nkhondo. Wabaliwane Chilima ukwali kusangika apo kasangika wakasangika wavunama wakolera korona kumawoko umuntu wakufa wakuti wafu akaba korona wanga itola cha ndikuti paka wa process ya kuwawa cha umaliro that he resolved to was to hold on to the cross. Let me have a hope. I should hold on to the cross of Jesus Christ. Ndikuti mwana wa muntu wakasuzgika wakapulika kuwawa solution ya umaliro inenga Chilima. Let me hold on to the cross nyengo ya umaliro. What a painful death our president went through. Timbe nyimbo hii watina just neula na Chiutandi linga litu la kukola nganira walinchanya kutovwira pala ise tikuzingiziwa ndi iyo ise tikumtambi
ndiyo chipokwero chitu tichimbirire kwa iyo pala tikuzingiziwa. Verse number 2. Ndeulati leke kopa nanga chalo chingati zokera chifukwa utawitu ngwakuti tondera maulwani ndiyo iseti kumtamira ndiyo chipokwero chitu tishimbirire kwa iyo pala tikuzingiziwa. Masyo gaumaliro ngakuti wangu yoya wanyane nateni yoye nyengo itali ine nkuime pano ndine National Campaign Director Malawi yose niendenge kufa kuchitipa mpaka kumsanje nipalas genge utenga kufa kuchitipa mpaka kumsanje nakopa nkhopapo cha no sharo ishi njakwitu pati kumbuka wene dunduzu chitiza pati kumbuka wene shatuta chisiza pati kumbuka wene oto nishirwa tiza mkopapo yae. No matter what, no matter how long it can take, this is our land. We are born here and we will die here. Chuta wawe we mose ye ochomeni. Mwana wa mwene chirima uyo mwana chirima. Chirima uyo mwana wa mwene chirima. Hayo. Osaopa. Mwana wa mwene chirima. Osafoka. Osaopa. Osafoka. Osaopa. Osafoka. Eskesi. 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 Ifetose. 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 Kuyoya kwa nguzi ona bomba kwenda chunga. National Campaign Director. Munzomereze wa Secretary General panyengo ya sono ncheme. National Publicity Secretary Honorable Felix Njawara. Muyowe na wantu Honorable Felix Njawara. Yoya na wantu. mundizomereze mwana wa mwene Maria uyo mwana wa mwene chirima. Hayo hayo mwana eukulira chisatana eukulira chisatana. Bakuboka wanangwa pale vipyo na kufa majeri ya kusura vitanda vikugola pakwamba timbeko sumu ya yeah. Bakuboka wanangwa pale vipyo na kufa majiri ya kusura vitanda vikugola ndicho chikawa mumala Bakuboka wanangwa pale vipo na kufa majiri ya kusura vitanda vikugona ndicho chikawa mumala wakakakikira ise makuti tifatukike
chifukwa wakatifwira lero tili wanangwa wakakakikira ise mwakuti tifatukire chifukwa wakatifwira lero tili wanangwa kunkhata mwezuzumwe nakukaronga mwe mulimbi mwe vitanda vikagona kulumbi mwe nakukaronga kuzomba mwe naitanda vikagona. ndimafuna poimba verse 2 tiyimirire chifukwa nyimbo imeneyi ndi imene Dr. Chilima amayimba akabwera kuno kumpoto. icho chikawa Malawi pakupoka wanangwa parije mwanakazi parije mwana mchoko parije mwechukuru icho chikawa Malawi wakakakikira ise mwakuti tifatulike chifukwa wakatifwira lero tiri wanangwa wakakakikira ise mwakuti tifatulike chifukwa wakatifwira lero tiri wanangwa kunkhata mwe kurumbi mwe nakukaronga kuzomba mwe kulimbi mwe kumanje mwe vitanda vikagona kurumbi mwe nakukaronga kumanje mwe vitanda vikagona. Pakwamba nipereke nchindi kwa mama SG Patricia Kariati. Nchindi kwa wakutumbikika organizing secretary Honorable Willet Karonga. Nchindi Honorable Kambala. Nchindi wa director wa youth Honorable Kalua. Nchindi wa director wa kampeni Makwenda. Nchindi ya treasure general Mai Olipa Miawa. Nchindi my director of women Mai Makuta. Nchindi a director economic planning Honorable Mavuto Banda. Nchindi a director elections Hape Kondowe. Nipeleke nchindi kwa Honorable Kabambe, Honorable Nyirenda, a regional governor North South komanso North North, ma directors onse amai amene muli pano, nchindi zimwenererani, ma members of parliament, tina ma members of parliament okwana 10, nchindi zimwenererani. All protocol observed. UTM Chibakira Mwamba. UTM UTM Sokololatu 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 SKC Nufuna kuti onse amveti SKC SKC yewo pakwambirira niyowe kuti naimirira pano kweni ndine wakufowoka kweninso na chitima chikulu pa vifukwa viwiri ivi. Chakwamba pa 10 June 2024 mlongozi witu wa Japani Dr. Saulos Klaus Chilima wakagona mchikangawa dazi lose na usiku wonse kwambula luwiro lilonse kufuma kuboma vyakuwa kwa ndege iyo wakakwera. Mwawanangwa tiye tifumbane nati kasi ngoziira iwe kuti ikawira munthu mulala mnyake mboma umu and Saulos wakapulika mukiyanana kuti mphanji
wakakhala na kulindirira na umo mwanyake awo wakupangira. Ndina chitima chomene kweniso ndina chisoni. Nkugomeza kuti mphanji wakanjirako yekha kwambula kuposha chisi. Mlongozi withu tikummanya wana moyo ukawa uwemi chomene. Chachiwiri, niliso na chitima pakuyanira na umo achilima akatamzikira na wanthu awo iwo akavwira kuti wanjireko mboma. Kweninso na umo wanthu awa wakulongolera chitima apo SKC wakatayika. Kweni nkumanya kuti SKC wakukhumba yayi kuti ise tidandaulenge. SKC wakukhumba yayi kuti ise tifokenge. SKC wakukhumba kuti tilonjezye kuti tilutizenge ntchito izo wakaziyamba zakuti chipani cha UTM chizakatasye Amalawi. Pachifukwa ichi ise tifokenge yaye, tiopenge yaye, vilemengenso yaye. Tigolerane wene mpoto asinthena. Viva UTM! Viva UTM! Viva Dr. Chilima! Viva Dr. Chilima! Viva Mzuzu! Sono munizomereze kuti niyowe chichewa kuti wanyitu Malawi yonse tipulikane. Moni nonse amene wanali malonjeti nimafuna mukumbukire Dr. Chilima. Chifukwa akabwera kuno kumpoto amayankhula chitumbuka, akapita kukaronga amayankhula chakukaronga, akapita ku Blantyre amayankhula chichewa, akapita ku Mangochi amayankhula chiyawo, akapita ku Nsanja amakayankhula chisena, akapita ku Nkhatabe amayankhula chitonga. Ameneyo ndiye anali ndani kodi? SKC. Ndiye nimafuna mukumbukire zimenezo. Mwambi ubwera. Nimafuna mundilole ndiyankhule zinthu zokwana 5. Mfundo 5 ndiyankhula mwachangu kwambiri, koma nimafuna kuti mundimvetsere mwachidwi. Choyamba ndiyankhulapo kuti kodi SKC Dr. Chilima anali ndani? Kodi masomphenya awo anali otani mdziko lino? Ndiyankhulapo za momwe SKC anazunzikira mu boma ili la Tonse Alliance. Komanso pa zomwe zapangisa kuti ife a UTM tipanga chiganizo kuti tachoka mu alliance. Ndikhalanso ndi uthenga undofunikira kwambiri kwa anthu onse amene tinawapempha achilima kuti avomere kulowa mu alliance ndi boma la MCP komanso Dr. Chakwera. Ndili nanu uthenga masana ano. Mfundo ya namba 4. Kodi tsopano titani ngati Malawi, titani ngati anthu amene talira imfa ya Chilima amene sanalire ndi mfiti. Ndipo mfiti yake nso sangoti mfiti amasewera iyayi, koma mthakati. Aliyense obadwa ndi munthu amayi watani kodi? Walira. Titalira choncho kodi Malawi tipange chani? Ndifuna kuti tikambirane nkhani imeneyo. Chomaliza ndikambapo za masomphenya amene Dr. Chilima ndi chipani cha UTM tinali nazo kuno kumpoto. Ndiyambe chonchi. Mwachidule Dr. Chilima anali munthu amene ankafunira dziko lino zinthu zabwino. Ankalolera kuti zofuna zake azike pambuyo koma za dziko azike patsogolo. Sanali munthu yemwe ankafuna ndale zoti gawanitsa mitundu.
ankafuna kuti Malawi likhale dziko limodzi limene wina aliyense akhoza kumamva kukoma posayang'anira mtundu wa munthu. SKC amayang'ana Malawi aliyense ngati Malawi. Ichichi nchifukwa chake Achilima akapita kumpoto amalandiridwa, akapita kummawa amalandiridwa, akapita chigawo chapakati amalandiridwa, akapitanso kumwera amalandiridwa. Zimenezi ena amapanga nazo nsanje, koma palibe chimene chikanachotsa chikondi chimene Amalawi anali nacho pa Dr. Chilima. Dr. Chilima anali ndi masomphenya a dziko lino. Amafuna dziko lino lisinthe. Amafuna kuti dziko atsogoleri adziatumikira Amalawi choyamba mwachangu komanso mwaluntha. Ndeni mafuna kuti kuyambira lero mawu okuti SKC mwina tikamakambirana tsopano tidzinena kuti he was the source of knowledge and creativity. Source of knowledge and creativity, SKC. Chifukwa chani ndikutero? Nsanja imene ikuoneka apa kalekale Achilima asanabwere pakanakhala patakhomedwa za nthochi apa. Misonkhano anthu ankakhoma za nthochi popanga misonkhano. Achilima anabweretsa class kuti misonkhano idzioneka ndi boma limene iwonso m'masomphenyawo anali nawo. Ndelero tikuti Dr. Chilima anali source of knowledge and what? Creativity. Dr. Chilima chifukwa cha chimenechi analimbikitsa ma reforms kuti no dziko tisamapange zinthu mmene timapangira nthawi zonse. Ma reforms ndifuna ndikuuzeni akanakhala kuti anagwiritsidwa ntchito bwinobwino monse mmene amafunira Achilima, dziko lino sibwezi lili pamene lilipo. Ichocho ndikutsimikizireni. Mukumbukira inu Achilima analandidwa mphamvu ndi a president kuti Achilima taachotsera mphamvu, anasiya kugwira ntchito amangokhala ku nyumba. Chifukwa chokhala ku nyumba tinaona mavuto amene anayamba, chifukwa choti Achilima ali kuti kodi ali ku nyumba. Kusonyeza kuti munthu uja ntchito amatani kodi amagwira. Masomphenya ena amene anali nawo Dr. Chilima anali nkhani ya ma mega farms. Tonse tikudziwa si choncho nanga? Kodi mmadziwa kuti ma mega farms ndi gwero la ntchito 1 million Malawi muno? Chifukwa choti ma mega farms aja ndiye kuti coffee kuchitipa kukalonga uko kumene kuchokhala ma factory azipanga process coffee uja ndiye kuti kumene kuja kwalembedwa ntchito anthu munzuzu muno munkhatabe monsemu. Koma zonsezo zinaponderezedwa Achilima masomphenya sanatani kodi sanakwaniritsidwe. Ndikufuna ndikambe ichi 2025 masomphenya amene wawa tonse tigwirizane kuti akwaniritsidwe. Ifeyo ngati chipani cha UTM ndikufuna ndikutsimikizireni tikhala ndi presidential candidate 2025 kuti amene yoyo ndi mmene chipani chilili ndi zimene Achilima atisiyira nzeru zonse zomwe asiya 2025 tikhale mboma kuti zimenezi zikwaniritsidwe. Ndikudziwa ndi zotheka. Pali generation Y, generation Z amene wawo alipo over 4 million Malawi muno amene ali ndi kuthekera kovota 2025. Chikungofunika ndi chani? Mukalembetse. Onetsetsani muli ndi ID kuti no chisankho cha chaka chamawa nanunso mutenge nawo gawo. Chifukwa ana amenewo ndi amene ankafuna ntchito 1 million zimene zakanika zichi. Kodi itu SKC ndi mbewu yadzalidwa. Ife ntchito yathu tizingothirira chifukwa mbewu yatani kale kodi yadzalidwa. Ndipo tikathirira imera ikamereranso ndipo itani kodi ibereka. Nchifukwa yake mwaona ana ambiri Malawi muno apsa mtima ndi imfa ya Achilima. Chachiwiri kuzunzika kwa Dr. Chilima komanso kutuluka kwa mu alliance. Ife sikuti tangotuluka mu alliance. Ayi. Ena akumati akuti mwapupuluma. Ndifuna ndikupempheni sitinapupulume. Takhala zaka 4 Achilima akutiuza kuti tadikirani mwina zitani kodi zisintha. Ifeyo chimene chatipangitsa kuti tichoke mu mgwirizano 1 ndi chifukwa cha mmene mtsogoleri wathu wazunzikira. Chiwinire ni masankho 2020 wakhala ndi stress tsiku ndi tsiku. Ino Achilima munkadziwa ino ankaoneka Nyamata 2020 zaka 4 munthu amaoneka kuti tsopano wayamba kukalamba. Chifukwa chani? Mazunzo amene waona mboma limeneli la MCP. Chachiwiri ife tili ndi mafunso pa imfa imene Achilima afera.
sitingakhalebe mu alliance pamene tili ndi mafunso athuwo ngosatheka kuyankhidwa tili mu alliance. Takhala kunja kuti tikhoza kumafunsa mafunso bwinobwino, ndiye mutimvetsetse mafunso amene inu muli nawo ifenso tili nawo. Sichikanakhala cha nzeru ife tikhale mu alliance inu muli ndi mafunso, tikhale mu alliance inu mukutimvera chisoni. Bwezi mukumanena kuti koma anthu amitu yawo imagwira ntchito. Ndiye tinanena kuti ifeyo akuluakulu tonse tinakhala pansi ndikunena kuti tikuchoka mu alliance chifukwa chonena kuti anzathuwa anaphwanya pangano linaphwanyika kuyambira kabineti yoyambirira. Mayina amene anapereka Achilima ena anachotsedwapo. Anthu amene akanathandiza dziko lino kodi tikati kuyendesa dzikotu sikungokhala president kapena vice president. Mene Achilima amakamba za 1 million jobs, mene amakamba za mega farms, sikuti akanapanga ndiwo, koma mmene timayankhula mmene amayankhula panali kale gulu la anthu amene akanakwaniritsa zimene zija. Titawina anthu amene aja amayenera kuti akhale m'mipando kuti akagwira ntchito ziti kodi zimenezozo. Kuyendetsa boma ndi influence, mphamvu zimene munthu ali nazo. Achilima analibe mphamvu zoti akhoza even kumuza director aliyense kuti tapanga zakuti. Nthawi imeneyo anyamata odziwa kunamiza munthu anayandikira Chakwera nkwauza kuti uyu akuberani shine, uyu akuberani shine. Mawawa UTM mawawa ndikunenawa sindikufuna wina aliyense andiyankhe iya. Amene angayankhe nda president. Chifukwa zimene ndikuyankhula zakutani kodi akudziwa. Lero mene ndikuyankhula pano a president akakhala pansi amadandaula kuti anyamatawa anandinamiza. Munthu uyu anali wanzeru, ndikanamvera za munthu ameneyo dziko lisibwezi lili pati kodi lili pamenepo. Mene timalowa mboma agreement inaliyo kuti Achilima adzakhala minister of finance, osati kuti angokhala nduna iyayi, koma ayang'anire chuma cha dziko lino kuti dziko lino lipite pachani kodi patsogolo. Titawina zimenezo sizinatani kodi. A president Achakwera anayankhula pa msonkhano akunena kuti nyamata uyu Saulo Chilima anthu sadangwiritse bwino ntchito, tikufuna ife tingwiritse bwino ntchito nkhani zachumazo akayendetse iyeyu kuti dziko lidzayende bwino. Ananena zimenezo nda Achakwera pa mjamba. Tikumvana eti? Mundimvetsere tu bwinobwino eti? Sitabwera pano kudzakumbukira Dr. Chilima. Ndiye tufuna aliyense pochoka pano aliyense akhale mu mtima mwake akunena kuti ineyo ndi Chilima, ndipo 2025 ndipanga za ndani kodi za Chilima. Dr. Chilima amati kukhala pa msonkhano chonchi inunso mumaona amata kuyimirira regional governor wa Chipani ndikumayankhula zonyoza Achilima ali pati kodi. Ndiye tikafunsa president athu Dr. Chilima anali munthu wabata ndi mtendere, amatiuza kuti asiyeni kapena ndi excitement mwina mukupita kwa nthawi atani kodi asiye. Chaka choyamba, chaka chachiwiri anayamba anthu kuyankhula 2025 president wathu ndi uyu. 2025 yeta amadziwa kuti mungwirizano amene amayenera kuyimira mgwirizano 2025 anali Dr. Chilima. Munthawi imene idzakafolo zimenezi ndikufuna ndikuwuzeni anthu a UTM azunzika, anyamata a UTM azunzika. Nifi kukambidwa lero ija ine ndi amene ndimatolera magulu onse amene amapangidwa m'madera monse achinyamata amene amafuna kupanga business. Akangokhala kuti mayina awo ndi ma supporters a UTM amene ndalama satani kodi salandira. A UTM amene analandira ngongole za nifu ndi okhawo amene anakabisala m'magulu a MCP. Tufuna tuti nene izi chifukwa ena akumati akuti a UTM mwapupuluma kutani kodi anthu fetapirira. Mukudziwa kuti anthu ena amachotsedwa ntchito chifukwa choti ndi a UTM mboma. Ma promotion aphunzitsi onse amene amaoneka kuti awawa amavala t-shirt ya UTM promotion sana apatsa. Apolisi amene amatithandizira ifeyo ngati Amalawi kuti no uyu wa UTM wamangidwa koma chilungamo sichikuchitika, akangotsatira chilungamo iyeyo amapatsidwa transfer kuchoka pamene ali. Ndi zimene taziona mzaka follow zimenezi. Ndiye tikamayankhula lero chonde ndikufuna mudzitimvetsetsa kuti anthu fe kupirira tatani kodi tapirira. Akuluakulu athu amene amapanga ma business ku UTM kula anthu ena ndi business. Mukudziwa kuti amene amapanga business azikuluakulu kuti apitirize kupanga ma business awo ndi boma amene amachitira analemba makalata opanga design ku Chipani chifukwa anauzidwa kuti ngati muzipanga za UTM ndiye kuti business tikutanini kodi
sitikupatsani. Ndikunena zinthu zochitika, amene ali ndikuletsa andiletse, umboni ndili nawo. Nchifukwa mwapeza kuti anthu ambiri a UTM amene amapanga business simungaone apa akupanga msonkhano palibepo apa. Abisala chifukwa akangobwera pamenepa ndiye kuti business satani kodi sapanga. Zimene taziona ife ndi ziti kodi ndi zimene zonso. UTM osaopa. Woma ilo. Woma ilo. Woma ilo. Woma ilo. Woma ilo. Woma ilo. Woma ilo.